Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akudandaula kuti yayi, Achewa tafika pomvetsa chisoni chifukwa chakuti chikhalidwe chathu, makamaka gule wamkulu amene tinkamnyadira nkumampatsa ulemu, tsopano akugwiritsidwa ntchito molakwika ndi anthu andale. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti mkulu ameneyu akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa Nyasa VoiceBox. Mtundu wanga wachichewa, ife Achewa tafika pomvetsa chisoni kwambiri. Gule wathu wamkulu ni gule amene ife timamulemekeza ngati mwambo, koma wafika ponena kuti gule uja nkumayuzidwa, kugwiritsidwa ntchito kuti azigwetsa manyumba a anthu, kumamenya anthu m'misewu. Chili chinthu chomvetsa chisoni kwambiri ndipo simulemekeza mtundu wathu wachichewa iyayi. Ife tinawononga ndalama zathu, ngakhale nkhuku, kupita kugule, koma inu gule mumapita naye m'misonkhano, msonkhano uliwonse, mkomano uliwonse umene upeza kuti akuti MCP, ukapeza kuti anthu hafu guleso hafu. Eh? Ndiye timafuna tikuwuzeni ndithu, titsindike pano kuti khalidwe limenelo mulisiye, chifukwa masewera sasewera ndi mchombo iyayi, mzasolola matumbo. Tiyeni tikhale anthu ovomereza demokrasi imene ili mdziko muno. Ambiri alankhula pano, kunali anthu anamenya maufulu umene kuti ufulu upezeke. Sichitanthauza kuti ife ati ndi Mchewa ndiye udakhale wa MCP iyayi. Asiyeni Achewa amene ali ndi ufulu wolowa zipani zina zimene wakufuna akhale kumeneko. Tisamayende mofinyika m'Malawi muno chifukwa chona kuti yayi, ine ndili ku UDF, popeza ndine Mchewa ndiye kuti nsayende momasuka, o chifukwa choti ndine wa DPP, ndine Mchewa, nsayende momasuka. Choncho sibwino. Dziwani kuti chipindi cha nkhandwe chidalaka mwini msampha.